Astina punika biang. Titiang malah. Duaning sapunika kawéntenané, punika raris ngawasanayang wénten manah titiang meled pacang nyaksiang mungguing yadnyan Ida Sang Prabu. Titiang nunas maring biang mangkin. Duaning kedah manah titiang mangda sida uning ring yadnya sané katangiang antuk Ida Sang Prabu, né mangkin banget pinunas titiang ring anggan biang. Ledang icén mami jagi nadia yadnya agung. Daging pinunas titiang ring anggan biang mangda sida punika biang ngecanin ledang mapaica ring sikian titiang nyaksiang yadnyan Ida Sang Prabu sané dapat luwih mautama punika.